Iyi ni BBC gahuza miryango ivugira Nairobi kuri metero 19 na 31 ku mirongo FM yaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni isaha imwe n'igice z'ijoro i Nairobi, ni isaha 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Bernard Bankukira. Mwiriwe mwebwe bakunzi ba BBC gahuza miryango, kaza migano vyacu byo kuri no wa mbere igenekerezo rya 15 z'ukwa gatandatu 2026. Mu ncamake y'amakuru tugiyoshikiriza mu buseruko bwa hagati, inkuru iri kiravugwa cyane n'amasezerano y'amahoro hagati ya leta z'umwe za Amerika na Iran mu ntumbero yo kurangiza intambara imaze amezi hafi 4. Naho mu Rwanda umunyapolitike atavuga rumwe n'ubutegetsi Victoire Ingabire yasubiye kurenguka imbere ya sentare nkuru y'igihugu ikorera mu gisagara ca Kigali. Muri Republika ya Demokarasi ya Kongo cakiza ca Ebola kirabandanya kirandagata, aho ibitigiri ivy'abandura bibandanya vyongera. Mu yandi makuru, mu mikino Cote d'Ivoire yatsinze umukino wayo wa mbere mu gikombe cy'isi, Tunisia inyagirwa imvura y'ibitego. Aya makuru ntabacike, ndi Yves Bucyana. Aya makuru ahagarariwe na Latifa Mutesi. Idoni mukanya inyuma makuru avuga hiyana no kwisi dushikirizwa na Anne-Marie Nwemiza. Amasezerano hagati ya Amerika na Irani yitezwe kugabanya ubushyamirane mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Aya masezerano anahagarika intambara Israel imazemo igihe muri Libani, aho yarwanaga n'umutwe wa Hezbollah ushyigikiwe na Iran. Perezida wa Liban Joseph Aoun yavuze ko iyi gahunda ishobora gushyira iherezo burundu kuri uwo mwiryane. Icyakora mu gihugu cya Israel aya masezerano ntiyakiriwe neza na bamwe mu bayobozi bakomeye. Minisitiri w'imari wa Israel yavuze ko ari amasezerano mabi ku nyungu z'icyo gihugu ndetse n'ibihugu byigenga. Ku rundi ruhande, Minisitiri w'ingabo muri iki gihugu cya Israel we yatangaje ko ingabo zabo zitazava mu bice zafashe mu majyepfo ya Libani nubwo ayo masezerano yaba yamaze gushyirwaho umukono. Ibihugu bitandukanye ku isi byashimye itangazo ryasohowe na leta zunze ubumwe za Amerika na Irani, bivuga ko byumvikanye ku murongo ngenderwaho wo kurangiza intambara bari bamazemo igihe. Ubushinwa, Arabia Saudite, Kuwait bavuze ko iyi gahunda ishobora gutuma haboneka amahoro arambye. Ubwongereza, Ubufaransa, Ubudage ndetse n'Ubutaliyani byo byatangaje ko hari amahirwe yo gutuma ubukungu bw'isi bwongera guhagarara neza. Nubwo ibi bihugu bishima intambwe yatewe, ntiharamenyekana ingingo zose zikubiye muri ubwo bwumvikane hagati ya Irani ndetse na Amerika. Abategetsi b'Afrika y'Epfo batangaje ko bazagirana ibiganiro n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima kugira ngo haboneke amakuru nyayo kandi yizewe ku bivugwa by'ihohoterwa rishingiye ku rwango rw'abanyamahanga muri icyo gihugu. Ibi bibaye nyuma y'aho umuyobozi mukuru wa OMS Dr Tedros Ghebreyesus yamaganye ubwiyongere bw'iri hohoterwa, avuga ko ari ugutesha agaciro amateka y'urugamba rwa Afurika y'Epfo rwo guharanira ubwigenge n'ubwisanzure. Ni inkuru ya Mayenne Jones mu ijwi rya Latifa Mutesi. Umuvugizi w'ishami rishinzwe ububanyi n'amahanga muri Afurika y'Epfo yatangarije BBC ko bababajwe n'abantu baherutse gupfa, ariko ashimangira ko nta bimenyetso bihari by'uko izo mfu zatewe n'urwango rwangwa abanyamahanga. Ibi bije bitandukanye n'ibyatangajwe n'umuyobozi wa OMS Dr Tedros Ghebreyesus wavuze ko zimwe muri izo mfu zifitanye isano n'urwango nk'urwo, agaragaza urugero rw'Abanya-Ethiopia n'Abanya-Mozambique. Leta ya Afurika y'Epfo ivuga ko urupfu rw'Abanya-Ethiopia rufitanye isano n'ibyaha byateguwe mu gihe urw'Abanya-Mozambique rugikorerwa iperereza. Afurika y'Epfo ikunda gusobanura ko nta bikorwa bishingiye ku kwanga abanyamahanga birimo kuba muri icyo gihugu, ko ahubwo irwanya abinjira mu gihugu mu buryo butemewe. Leta ikaba yasabye abaturage kwirinda kubagirira nabi iyo igakomeza gufata ingamba zayo. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yatangaje ko hazagirana ibiganiro byuje icyubahiro ariko bikomeye na mugenzi we Donald Trump mu nama ya G7 yatangiye uyu munsi. Perezida wa Amerika aherutse gutangaza ko hashobora gushyiraho imisoro y'ijana kuri divayi ndetse na champagne bituruka mu gihugu cy'Ubufaransa, mu gihe Ubufaransa bwo bwaba budakuyeho umusoro washyizweho ku bigo bikomeye by'ikoranabuhanga. Emmanuel Macron yavuze ko uwo musoro ari itegeko ry'Ubufaransa ndetse n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, bityo ko atari Washington ikwiye kuwufataho ijambo. Ubufaransa bwatangiye gushyiraho uwo musoro ungana na 3% ku mafaranga yinjizwa n'ibigo by'ikoranabuhanga mu mwaka wa 2019. Bernard, urakoze Anne-Marie.
amakuru mu byo buramvuye tuahere mu buseruko bwo hagati. Leta zumwe za Amerika na Irane zivuga ko zashitse ku masezerano y'intango yo guhagarika intambara hagati y'izo mpande zibiri, nayo amasezerano ya nyuma ategekanijwe gushirwa ko umukono mu Buswisi ku munsi wa gatanu. Inkuru yakiriwe neza n'amakungu naho hakiri ibibazo vyinshi kubiri muri ayo masezerano. Idonido na Abimana Chancellor. Ayo masezerano hategekanijwe gusinyirwa mu Busuwisi ku wa gatanu, bivuga ko arimwo gukugwaho ibihano vya Amerika kuri Iran. Isezerano rya Iran ryo kutazokora ibigwanisho ruhonyanganda vya nucleaire hamwe no gusubira kugura neza umuhora wa Hormuz mu minsi 30 iri imbere. Icegera c'umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu wa Iran, Gazem Garibabadi, yavuze ko ibiganiro ku masezerano ya nyuma bizobandanya mu kiringo c'imisi 60 kugira ngo hasuzumwe ibibazo bimwe bimwe bitaratorerwa inyishu. Aya makuru yakiriwe neza n'ibihugu bitandukanye ku isi. Ubushinwa, Arabia Saudite na Kuwait byavuze ko ari intambwe ishobora gushikana ku mahoro arama mu gihe Ubwongereza, Ubufaransa, Ubudagi n'Ubutaliyano byavuze ko bishobora gufasha gusubiza umutekano mu butunzi bw'isi. Perezida wa Amerika Donald Trump yashimye ayo masezerano, avuga ko umuhora wa Hormuz wugurugwa maze ahamagarira isoko ry'ibitoro gusubira gukora neza atantambamye. Iyo nzira y'amazi ni imwe mu nzira zihambaye cyane ku isi mu gutwara ibitoro. Amakuru y'ingene ubwato buhaca yerekana ko ubwato amajana butwara ibitoro n'ibidandazwa bukiri mu kigobe c'Abarabu hafi y'uwo muhora, kandi bwinshi muri bwo buracarindire ko ibintu bisubira mu buryo. Ayo masezerano kandi arimwo itangazo ryo guhagarika ibikorwa vya gisirikare muri Liban, ariko haracari gukekeranya kubijanye no kubahiriza kwayo masezerano na Israel hamwe n'umuhari Hezbollah ushigikiwe na Iran. Israel yavuze ko igisirikare cayo kizoguma mu bice bimwe vya Liban mu gihe Iran yo isaba ko ibikorwa vya gisirikare bihagarara burundu. Nyuma y'itangazwa ry'ayo masezerano, ibiciro by'ibitoro vyagabanutse, ivyo bikaba vyerekana icizere c'uko umutekano ushobora gusubira kuba mwiza mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Urakoze Chancellor. Mu gitondo cyo kuri wa mbere, umunyapolitike atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Victoire Ingabire Umuhoza yagirizwa uruhara mu vyaha birimwo umugambi wo gutemagaza ubutegetsi yagejejwe imbere ya sentare nkuru ishami rikorera i Kigali i Nyamirambo. Ku vyaha yagirizwa harimo umugambi wo gutemagaza ubutegetsi adakoresheje intambara, gushinga umurwi w'abagizi ba nabi, gukwirakwiza ibihuha mu ntumbero kwankisha ubutegetsi banyagihugu bene guteza indyane mu banyagihugu. Mugenzi wacu Jean Claude Mambutsa yakurikiranye urubanza aratubwira vyinshi kuri inkuru. Mu cyumba cy'urukiko Ingabire yagaragaye amwenyura anyuzamo akaganira n'abagize itsinda baregwa mu rubanza rumwe, yunganiwe n'abanyamategeko batatu, Gatera Gashabana, Bruce Kotwa na Felicien Gashema, mu gihe byari byitezwe ko ubushinjacyaha busobanura impamvu y'ikirego bwatanze. Ingabire yazamuye akaboko avuga ko atiteguye kuburana, yavuze ko hari uburenganzira yimwa kandi buteganywa n'amategeko. Yabwiye urukiko rukuru ko yasabye ariko ntiyemererwe guhura n'itsinda bareganwa, bityo ko adashobora koroherwa no gutegura urubanza. Abantu 9 bagize itsinda bafatwa nk'abayoboke be bo barezwe mbere ndetse bamaze imyaka igera kuri 5 bafunze, ubu bo bakaba baramaze kwiregura. Ingabire avuga ko atemererwa kuvugana nabo mu muryango we uretse umugabo we uri mu bitaro. Yavuze ko atemererwa kuvugana n'abana be kandi ngo aribo bamuha amakuru nyakuri y'uburwayi bw'umugabo we. Ingabire yabwiye umucamanza ko ubuyobozi bwa gereza butamwemerera kwigurira imiti akeneye kandi nabwo ntibuyibuhere ku gihe. Ibi ngo bikiyongeraho kuba adahabwa uburenganzira bwo gusenga. Ingabire avuga ko ibi byose bituma ahungabana mu rwego rw'amarangamutima, imitekerereze ndetse n'ingufu z'umubiri. Ubushinjacyaha bwariko buvuga ko impamvu zitangwa n'uregwa nta shingiro zifite ndetse ko zirimo icyo bwise ubutesi. Iyi mvugo y'ubutesi yabaye nk'irakaza abunganira Ingabire ndetse basaba ko umushinjacyaha yakwiyanangirizwa ntiyongere kuyikoresha. Ku bushinjacyaha byinshi mu bivugwa n'uregwa bigamije gutinza urubanza kuko atari ibyamubuza kwiregura. Ibimenyetso bishimangira ubusabe bwa Ingabire bwo kutaburana ntibyabonetse byose, ariko abamwunganira bakavuga ko bihari. Umucamanza yategetse ko impande ziburana zizongera kwitaba ku munsi w'ejo, ari nabwo hazatangazwa umwanzuro w'urukiko kuri iki kibazo. Ingabire yatawe muri yombi umwaka ushize nyuma y'uko uru rukiko rutegetse ko akorwaho iperereza. Yahise yiyambaza urukiko rw'ikirenga avuga ko ubushinjacyaha bwahatiwe kumukoraho iperereza kandi amategeko avuga ko bugomba gukora bwigenga. Gusa uru rukiko narwo rwatesheje agaciro iki kirego. Ubu Ingabire akaba agomba kwisobanura imbere y'umucamanza wategetse ko akorwaho iperereza ryanzuye ko afatwa akanafungwa. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango i Kigali.
mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gushika kuwa 13 z'uku kwa gatandatu abantu barenga 780 nibo bari bamaze kumenyekana ko banduye, mu gihe abandi barenga 180 aribo batangaje ko bamaze guhitanwa na cakiza ca Ebola. Ariko abandi 56 batangaje ko bamaze gukira, batanga icizere ku bajejwe amagara y'abantu hamwe n'abandi bariko bita ku rutare kugira ngo bashobore guhagarika iki kiza. Ishami rya ONU rijejwe amagara y'abantu kw'isi OMS ryo rivuga ko intambwe ikiri ndende. Umunyamakuru wa BBC Anne Soy yarashitse mu ntara ya Ituri, ari nayo igeramiye gusumba, arashobora kugendera uturere dutatu nyamukuru iki kiza catanguriyemwo, ari to Bunia, Rwampara na Mombwalu. Ni naho yarari igihe arungika inkuru mugiye gushikirizwa na Prime Ndikumagenge. Abakozi bo kwa muganga hafi 10 bariko baravyina batamba, bariko baraherekeza umurwayi mushasha yakize Ebola mu kigo cyo kwivurirwamo ca Mwongwabwaru. Daniel Kitambara ari imbere yabo, afise agasashe karimwo ibintu vyiwe vyabanje gupompwa umuti wo kwica imigera. Yadugije ibiganza gatatu abashimira. Nagerageje kumuvugisha. Magonjwa yale kwa matata. Iyi ni indwara ikaze, ariko Imana irahari. Numva meze neza cyane. Ariko ni indwara ikaze cyane, ituma umubiri ujegenyuka. Na kwa unarudi sasa nyumbani. Ubu rero uratashe, nubuhe butumwa ushiriya buzosanga muhira? Unaenda kukutana na wao. Ujumbe yenye ndaletea watu wa kijiji. Ubutumwa bw'abantu nzosanga mu kibano nuko boza ngaha kuvurwa. Indwara irabangana cyane. Asifaya black. Wajue kwamba wanaweza pona. Ndiyo. Sasa uzobabwira ko ngaha wavuwe gute? Wewe umekuwa hapa, umetunzwa hapa. Bafike tu basiogope juu nilifika hapa kabisa. Bakwiye kuza nta kindi. Ntibakwiye gutinya. Nari merewe nabi cyane igihe naza. Ariko kubw'inguvu z'Imana nakize. Sasa wewe matumaini yako unapotoka hapa. Uvuye ngaha ninde uzoraba bwa mbere cyangwa uzohimbaza gute? Nashukuru kwanja Mungu kabisa. Ubwa mbere ho ndashimira cyane Imana. Imana ishimwe. Ndiyo. Alafu kwa wale ambao mu kibano hari abantu batemera ubutumwa kuri Ebola, ubabwira iki? Unawaambia nini? Nawaambia basi ntibakwiye kumviriza ibivugwa n'abantu. Bakwiye kuza kwivuza kuko indwara si bikino. Ariko abantu barakira, aba nanje nakize. Watu wanapona, si nimepona mimi. Ndiyo. Unaweza kutuelezea vile ulipata ugonjwa? Tubwire, wari wanduye gute? Wobwira iki abantu bakwitayeko? Nandukiwe niyo ndwara igihe umupasitori wacu yariko aradushira ku biganza adusengera, nuko twandukiwe nabanje kwivuza ngangela magonjwa. Inyuma y'uwo murwayi atashe yakize hari muganga Richard Rukodu, umuyobozi w'ibitaro ngaha Mwongwabwaru. Namubajije ico kuba umuntu atashe yakize bisigura. Kumwanjo kulikuwa na watu abantu baragorana cyane kubyumva kuko abantu benshi bibaza ko Ebola itabaho. Ibintu byatumye ibintu bigorana cyane gutunganya. Abantu benshi baranka kuza kwa muganga, ariko turiko turabona impinduka nziza. Abantu bariko batahura ibijanye n'iyo ndwara neza gusumba, kandi barumva akamaro ko banapona vile. Muganga Rukodo arizeye ko abariko barakira bazofasha kubaka icizere ku buvuzi, hanyuma bitera intege abakozi. Umwe mu bakozi bo kwa muganga ariko arakira Ebola ni Mireille Gahindiro. Ariko aravugwa hamwe n'umwana wiwe w'amezi 11. Twavuganye ariko yavugira inyuma y'ikiyo gitandukanya abarwaye n'ahari abaje kubasuhuza. Ubu arindiriye gusubira muhira aho yasize abana n'umugabo. Ariko bwa mbere bategerezwa kubanza gupimwa bakagaragaza inshuro zibiri ko atamugera wa Ebola bagifise. Umuganga wiwe arizeye ko ariko bizogenda. Iyo yoba inkuru itanga umunezero ahantu urupfu no kugandara bisigaye biba kenshi. Arakoze cyane mugenzi wacu Anne Marie niwe mwiza dushikije iyo nkuru Cyprien ku maganga nkuko twari twababwiye, akaba rero atugejeje ku inkuru ivuga Ebola. Reka rero dufate akaruko gatoya imbere yuko tubandanya. BBC gahuza muryango yabateguriye uburyo bwo gupakura ibiganiro byayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu no kuri computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa bazamuganga ubu biraboneka kuri podcast.
ja ku rubuga rwa BBC gahuza miryango ariko bbcgahuza.com urondera hari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu wayishyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Teramana n'ibiganiro bya BBC gahuza miryango kuri podcast. Leta y'Ubwongereza yatangaje ko kuva mu ntango z'umwaka wa 2027 abana bose bari munsi y'imyaka 16 bazobuzwa gukoresha imbuga uhwaniro mu ntumbero yo kubakingira ingaruka mbi zishobora guterwa n'ikoreshwa ryazo. Umushikiranganji wa mbere w'Ubwongereza Keir Starmer yavuze ko kubuza abana gukoresha izo mbuga ari bumwe mu buryo bwiza bwo kubakingira ingorane bahura nazo kuri internet. Iri tegeko rizoba ryerekeye imbuga zitandukanye zirimo Snapchat, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook hamwe na X. Inkuru ya Duncan Walker na Liv McMahon dushikirizwa na Juventine Murakijamariya. Guverinoma y'Ubwongereza yavuze ko iri tegeko rizakoreshwa cyane cyane ku mbuga zigamije guhuza abantu no kubemerera gusangiza abandi amafoto, amashusho cyangwa ibindi bitangazamakuru. Hari kandi izindi ngamba zirimo gutekerezwaho zirimo gushyiraho amasaha y'ijoro abana batemerewe gukoresha izo mbuga ndetse no kugabanya uburyo bwo gukomeza kureba ibikubiye kuri interinete bitarangira. Byongeye kandi ibikorwa nk'ibiganiro bica kuri interinete mu buryo bwa live streaming n'uburyo abana bashobora kuvugana nabo batazi bizashyirwaho amabwiriza akomeye. Ku bana bari munsi y'imyaka 17 ibyo bikorwa bizaba bifunzwe keretse igihe bazaba babifunguriwe by'umwihariko. Guverinoma y'Ubwongereza yatangaje ko iteganya gutora aya mabwiriza mbere ya Noheri y'uyu mwaka kugira ngo itegeko ritangire gukurikizwa mu mpeshyi ya 2027. Ibi bibaye nyuma y'ubujyanama rusange bwitabiriwe n'abaturage barenga 116 bohereje ibitekerezo byabo kuri iki kibazo. Nk'uko bitangazwa n'umuryango ushinzwe ubutwererane n'iterambere ry'ubukungu, ibihugu 25 ku isi biri gutegura amategeko abuza cyangwa agabanya ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga ku bana. Mu bihugu birimo Espagne na Portugal, gahunda nk'izi zamaze gutangazwa kandi zimwe mu ngingo zazo zatowe n'inteko ishinga amategeko. Biteganyijwe ko zizatangira gukurikizwa muri uyu mwaka. Ibindi bihugu birimo Ubufaransa, Malaysia, Denmark, Indonesia, Norvege na Canada nabyo biri gutegura amategeko nk'ayo. Muri Amerika, leta zimwe zamaze gutora amategeko ajyanye no kugenzura ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga ku bana nubwo amwe muri ayo akomeje kujyanwa mu nkiko. Urakoze Juventine. Mu makuru y'imyidagaduro muri Tanzania, icyamamare muri sinema Wema Sepetu yigeze kuba Miss Tanzania mu 2007 yari yarihebuye ko adashobora kuvyara. Yatangaje ko yibarutse umwana w'umuhungu. Ni inkuru avugishije benshi ku mbuga hwaniro. Aya n'ayandi atandukanye twateguriwe na Latifa Mutesi. Duhereye muri Tanzania, Wema Sepetu wamamaye muri sinema muri iki gihugu yatangaje ko yibarutse imfura ye y'umuhungu nyuma y'igihe kirekire agaragaza ko yifuza kubona urubyaro. Aya makuru yatangaje kwa 13 uku kwezi kwa gatandatu uyu mwaka binyujije ku rubuga rwa Instagram, aho yashyizeho ifoto igaragaza ukuguru k'uruhinja. Ibintu byahise bikurura amarangamutima y'abamukurikira benshi. Mbere y'ibi kandi Sepetu yari yarashyize hanze amashusho agaragaza umukunzi we afatanyije n'inshuti zabo bamukorera ibirori byo kwitegura kwakira umwana bizwi nka baby shower. Muri ibyo birori kandi hari handitse amagambo agira ati a dream come true, asobanura ko inzozi zabaye impamo. Ibintu byafashwe nk'ikimenyetso cy'ibyishimo nyuma y'imyaka myinshi Sepetu agaragaza icyifuzo cyo kuba umubyeyi. Wema Sepetu wabaye nyampinga wa Tanzania mu mwaka wa 2007 yatangiye kuvuga ku rugendo rwe rwo gushaka urubyaro mu mwaka wa 2015, aho yatangaje ko yari afite ikibazo cyo kutabyara cyaturutse ku nda yigeze gukuramo akiri muto, aho yavuze ko iyo nda yari ya nyakwigendera Steven Kanumba bahoze bakundana. Mu mwaka wa 2018 yongeye kuvuga ko kubura urubyaro byamubabazaga cyane ndetse ko hari igihe yigeze gutekereza gukuramo nyababyeyi ariko nyuma akabireka. Mu mwaka wa 2025 Sepetu yongeye gutangaza ko agifite inzozi zo kuba umubyeyi ariko ko yabihariye Imana. Yakomeje kandi no kubivugaho mu mwaka wa 2018 ndetse na 2025 aho yatangazaga ko agifite inzozi zo kuba umubyeyi. She wants a gangster in a bed tonight. She wants me, I know. And man, a full ground me a day tonight. She a calling my phone.
iyo yari indirimbo Bounce muhanzi w'icyamamare wo muri Nigeria Luga ukora injyana ya Afrobeats. Uyu muhanzi byatangajwe ko agiye kongera kugaruka mu bikorwa bya muzika nyuma y'igihe yari amaze adakora cyane kubera urubanza amazemo igihe n'uwahoze ari umukunzi we. Ibi byemejwe na sosiyete ye Brown Boy Entertainment aho yatangaje ko Luga azashyira hanze indirimbo nshya mu kwezi kwa munani uyu mwaka. Iyo sosiyete yavuze ko ikibazo cy'amategeko cyari hagati ya Luga n'uwahoze ari umukunzi we wari waramureze amusaba indishyi kubera ibyo yisuhungabana ry'amarangamutima n'ibyangiritse byamubaye cyamaze gukemuka burundu. Mu butumwa bwayo yagize iti icyo gice cy'ubuzima bwe kirarangiye, umuziki mushya uzasohoka mu kwezi kwa munani. Rwamamaye cyane binyuze mu ndirimbo zirimo Bounce, Aswaju ndetse na Girlfriend. Yanatangaje gahunda y'ibitaramo azakorera mu mpeshyi mu bihugu bitandukanye birimo Ububiligi, Malaga, Bali, Malawi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abakunzi b'uyu muhanzi biteze ko azagarukana indirimbo nshya ndetse n'ibitaramo bikomeye nyuma y'iki gihe yari amaze atagaragara cyane mu ruhando rwa muzika. She have to die for me, yeah. Bounce your body away, bounce you out. Mandi makuru umunyamerika Mr Beast umwe mu bantu bazwi cyane ku rubuga rwa YouTube yongeye gukora amateka nyuma yo kuba umuntu wa mbere ugeze kuba subscribers miliyoni 500 kuri uru rubuga. Aya mateka Mr Beast yanditse yatumye YouTube imugenera igihembo cyihariye cyakozwe by'umwihariko mu rwego rwo kwizihiza intambwe idasanzwe yagezeho. Ubusanzwe gahunda ya YouTube yo gutanga ibihembo ku bakoresha uru rubuga irangirira ku gihembo gihabwa abafite abantu barenga kuri miliyoni 100 kubera ko nta gihembo cyari cyarateganyirijwe umuntu ugeze kuri miliyoni 500. YouTube yahisemo gukora igihembo cyihariye kigenewe Mr Beast wenyine. Tugana ku misozo y'amakuru twabateguriye y'imyidagaduro umuhanzi w'umunyamerika wamamaye mu njyana ya alt pop no ku mbuga nkoranyambaga Oliver Tree yitabye Imana ku myaka 32 azize impanuka ya kajugujugu ebyiri zagonganiye mu kirere cya Rio de Janeiro. Iyi mpanuka yabaye ku cyumweru ubwo Oliver Tree yari mu rugendo rw'ibitaramo byo kuzenguruka isi. Nyuma y'ikorwa ry'iyo mpanuka imwe muri kajugujugu yaguye muri parking yahacururizwa imodoka bituma imodoka zigera kuri 20 zifatwa n'inkongi y'umuriro. Inzego z'ubutabazi zo mu mujyi wa Rio de Janeiro muri Brazil zatangaje ko zakiriye ubutumwa bw'iyo mpanuka hagana saa 3 za mu gitondo ku isaha yaho zihita zitabara. Abantu 6 bose bari muri izo kajugujugu bahise bitaba Imana. Kugeza ubu inzego zibishinzwe zatangiye iperereza rigamije kumenya icyateye kugongana kw'izo kajugujugu. Oliver Tree yarazwi cyane mu ndirimbo zirimo Life Goes On, Miss You ndetse na Aryan Boy zikunzwe n'aba. Urakoze Latifa Mutesi. Ubu naho tubahonje ku runana agweja. Mu kiganiro unana cyo kuri wa kabiri twabateguriye nta kibazo ndayaguha upfa kuba uzanyishyura gusa. Urumva se koko wangirira neza nkazakwambara koko Nyiramari nushaka umpe nka 15 rwose wenda aramumfasha. Ubwo simbifatiye ubwo ramwaza kwihugika mu mirimo ya koperative muzi ko ntawe wabona. Yego komana Stefan iki? Ni saa 12:45 kuri BBC. Nukuri abakunzi b'urunana umwanya n'uwejo ku isaha 12:50 hafi n'itatu ikagano mu Rwanda cyo kimwe ni mureke mu Burundi. Unaho twakire Yves Bucana mu makuru y'inkino. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Mwireho neza mwese bakunze y'imikino kuri BBC. Rutahizamunyura ku mpande wa Manchester United Amad Diallo yatsinze igitego cy'insinzi ku munota 90 mu gihe Cote d'Ivoire yatsindaga Equateur i Philadelphia. Ibi bikaba byashyize iherezo ku ruhererekane rw'imikino 19 ya Equateur imaze idatsindwa, agahigo kamaze igihe cy'imyaka hafi 2. Amad Diallo yashyizwe bitunguranye ku ntebe y'abasimbura mu bakinnyi babanza mu kibuga ba Cote d'Ivoire mu gihe Cote d'Ivoire yakinaga umukino wayo wa mbere w'igikombe cy'isi nyuma y'imyaka 12. Icyo gitego ni amahirwe akomeye kuri Cote d'Ivoire kuba yazamuka mu itsinda rya 5 ririmo kandi Ubudage na Curacao, bityo ikaba yagera mu cyiciro cyo gukuranwamo bwa mbere mu mateka yayo. Mbere yaho gato Ubudage bwanyagiye Curacao ibitego 7-1. Andi makipe ya Afrika, Misiri na Cape Verde
arinjira mu kibuga muri iri joro. Misiri iramanuka mu kibuga ikina n'Ububirigi, naho Cape Verde ikine na Espagne. Hateganyijwe kandi umukino uhuza ikipe ya Arabia Saudite n'ikipe ya Uruguay. Umukino utegerejwe na benshi ni umukino wa mbere wa Iran. Ikipe y'igihugu ya Iran irakina umukino wayo wa mbere w'igikombe cy'isi na New Zealand mu rukerera. Rutahizamu wa Iran yatangaje ko umwuka mubi wa politiki wangije ibyishimo by'igikombe cy'isi. Ni gake cyane ikipe igera mu marushanwa y'igikombe cy'isi ihetse umuzigo ukomeye w'amakimbirane ya politike nka Iran. Kugeza mu cyumweru gishize, igihugu cyakiriye imikino Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyari mu ntambara n'icyo gihugu cya Iran. Kuri ubu Iran icumbitse muri Mexique kandi ikinira muri Amerika. Itegetswe ko kuri buri mukino urangiye igomba gusubira mu gihugu cya Mexique. Tugiye kuzindi nkuru. Umurundi ufite ubwenegihugu bwa Australia yafashije ikipe ye gutsinda Turukiya ibitego 2-0. Ashobora kuba yanditse izina rye mu bitabo by'amateka y'umupira w'amaguru. Mutesi Latifa. Uyu mukinnyi w'imyaka 20 utahiza mu ikipe ya Watford yabaye umukinnyi muto utsinze igitego mu gikombe cy'isi mu ikipe y'igihugu ya Australia, ahubwo yafunguraga izamu mu ntsinzi y'ibitego 2-0 batsinzemo Turukiya i Vancouver. Umukino urangiye Irankunda yagize ati ibi ni ibitangaza kandi ni inzozi zibaye impamo. Ariko iyi ni intambwe ya vuba aha mu rugendo rutangaje rw'uyu wahoze ari impunzi. Nestori Irankunda yavukiye mu nkambi y'impunzi muri Tanzania mu mwaka wa 2006. Avuga ku babyeyi b'abarundi bari barahunze intambara mu gihugu cyabo. Yarakiri umwana muto cyane igihe bimukiraga muri Australia, igihugu ubahagarariye ku ruhando rwa mbere ruzwi cyane mu mupira w'amaguru ku isi ndetse no mu gikombe cy'isi. Irankunda muri Australia yakiniye amakipe y'abato muri Adelaide United mu cyiciro cya mbere. Nyuma yo gutsinda ibitego 16 no gutanga imipira 8 ivamo ibitego mu ikipe nkuru, nibwo yahise yimukira muri Bayern Munich mu Budage mu buryo bwishimiwe na benshi mu mwaka wa 2024 mbere yo gusinya imyaka 5 mu ikipe ya Watford yo mu cyiciro cya kabiri mu Bwongereza mu mwaka wa 2025. Ive urakoze cyane Latifa. Umusifuzi w'umunya-Somalia Omar Altan wangiwe kwinjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo asifure mu gikombe cy'isi azahembwa amafaranga ye yose agenerwa abasifuzi muri iri rushanwa. Altan yamaze amasaha 11 ahatwa ibibazo n'inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka muri Amerika ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Miami ku wa mbere mu cyumweru gishize. Nyuma yaje kubwirwa ko atemerewe kwinjira mu gihugu cya Amerika. Amerika yamushinje gukorana n'imitwe y'iterabwoba. Altan yavuze ko abashinzwe umutekano ku mipaka bamuhasi ibibazo mu mibanire ye n'umutwe w'iterabwoba wa Al-Shabaab ukorera muri Somalia, maze akabasubiza ko nta kintu na kimwe azi kuri uwo mutwe. Amakuru ya BBC Sport avuga ko naho Altan atazagaragara mu gikombe cy'isi, FIFA yiyemeje kumwishyura amafaranga ye yose. Abasifuzi ntibajye bamenya amafaranga nyamukuru bazahabwa kubwo gusifura igikombe cy'isi, kuko ayo mafaranga bayahabwa ari uko irushanwa rirangiye. Ayo niyo y'imikino nabateguriye. Gendi Yves Bucyana. BBC gahuza miryango. Ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose y'uko podcast ikora n'uko wayishyira muri telefone yawe byose urabihasanga. Ni na hano rero turangije amakuru yacu yo kuri no wa mbere igenekerezo rya 15 z'ukwa gatandatu 2026. Mukaba mwumvise ko mu buseruko bwo hagati inkuru iri kiravugwa cyane ari amasezerano y'amahoro hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran mu ntumbero yo kurangiza intambara imaze hafi amezi 4. Naho mu Rwanda umunyapolitike atavuga rumwe n'ubutegetsi Victoire Ingabire
yasuye kurenguka imbere ya sentare nkuru y'igihugu ikorera mu gisagara ca Kigali. Mwumvise kandi ko muri Republika ya Demokarasi ya Kongo cakiza ca Ebola kibandanya kirandaranda aho ibitigiri vy'abandura bibandanya vyiyongera. Ndabitse ko amakuru yarahagarariwe na Latifa Mutesi. Mu buhinga bw'ivyuma yari David Kinyanjwi. Kwizina ryabo bose bafashije kugira ngo amakuru abashikire. Bernard Bankukira nkaba ndabashimiye ndabipfuza kuranirwa aho muherereye hose. Thank you.